Aloyse Schumacher. Moien. Du waars de Moien hei an der Mass dobäi vum Dekanat vum Osten. Du bass selwer och engagéiert an der Begriefnispastoral. Wéi ass dat déi lescht Zäit am Confinement gaangen? Jo, déi lescht Zäit am Confinement hu mär direkt gesot kritt, mir als Laien, déi awer eng Missioun hunn, fir an der Begriefnispastoral deelzehuelen, sollten elo mol pauséieren. Eis Geeschtlech, déi hunn den Déngscht, déi ugefall sinn, alleguerten iwwerholl, well och ëmmer nëmmen ee Geeschtlechen bei engem Begriefnis derbei war a soss keng Persoun. Wat huet dat fir dech bedeit, haut de Moien an dëser Mass mat derbäi ze sinn? Jo, dat war fir mech eng grouss Éier, effektiv. Ech hat guer net dermat gerechent, iwwerhaapt kënnen dës Oktav hei an d'Kathedral ze kommen. Mee den Här Deche mech gefrot huet, fir derbei ze sinn, an huet och gesot, bon, eis Merci ze soen fir déi Déngschten, déi mer maachen, war eng ganz grouss Éier fir mech. Jo, Merci villmools. Mir wënschen dir an de Leit am Osten nach weider e schéinen Ofschloss vun der Oktav a vill Courage. Villmools Merci, gläichfalls.